Ասկէ առաջ աս նիւթը մենք ըրած ենք։ Ուրեմն ոմանք ձեզմէ հոս չէին։ Ես չեմ։ Եւ ասիկա առիթ մըն է, որ նոյն նիւթը չէ, այն նոյն նիւթն է, բայց տարբեր խօսքեր են։ Անցեալ անգամ 25 հատ ունէինք, այս անգամ ալ 25 հատ ունենք։ Բայց քիչ մը փոխեցի աշխատանքը, եւ ցոյց կու տայ աշխատանքը, թէ գրաբարէն որքան գեղեցիկ խօսքեր, ըսելաձեւեր, ասոյթներ մտած են մեր լեզուին մէջ, մինչեւ այսօր կը գործածենք։ 1500 տարի անցեր է, աւելի նոյնիսկ, բայց տակաւին աս խօսքերը ի զօրու են։ Ասոյթ բառը ի՞նչ կը նշանակէ։ Ասոյթ։ Ըսուած։ Ինչպէս բնոյթ, որ կը նշանակէ բնութիւն, ոչ բնութիւն nature իմաստով, մարդու բնութիւն, բնոյթը, էութիւնը։ Կայ խօսոյթ, խօսոյթը անգլերէն discourse, ֆրանսերէն discours, որ ճառ չի նշանակեր, խօսք կը նշանակէ նորէն։ Ասոյթը ըսելաձեւ է։ Հայերէնը աս գեղեցիկ բանը ունի։ Ետեւը ո, յ, թ կը դնէ եւ բառ մը կը ստեղծուի։ Ասոյթ, խօսոյթ, բնոյթ։ Բայց փորձեցի ասիկա այս առտու միտքիս մէջ գիրին ետեւը դնել, չելաւ։ Գրոյթ չըլլար։ Չեմ գիտեր ինչու չըլլար, բայց չըլլար։ Ուրիշ, երեւոյթ։ Երեւոյթ։ Նորոյթ։ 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 Նորոյթ, յա։ Բրավօ։ Նորոյթ, երեւոյթ։ Նորոյթ։ Մտածեցէք ասոր մասին քիչ մը։ Եւ բնոյթ։ Բնոյթ ըսի, յա։ Բայց շատ չեն թերեւս։ Բայց այդ ույթ, ո, յ, թ ածանցը շատ կայ։ Պտոյտ։ Բաւական կայ։ Պտոյտ։ Ձանձրոյթ։ Պտոյտ։ Պտոյտ։ Պտոյտը չէ։ Պտոյտ ոչ։ Պտոյտը, ույթը չէ։ Դիւն է այն։ Պտոյտ։ Մէկ բառ է։ Եւ Թ չէ, վերջին։ Այո, այո, դիւն է։ Այո, եւ երբ որ աս բառերը կը հոլովուին, ո, յ-ն կը դառնայ ու։ Ես ձեզ ջերմ, ձեզ ջերմ։ Խօսու։ Այսօր կ'ըսեմ։ Ձանձրոյթը, ձանձրոյթը կ'ըլլայ ու, եթէ պիտի հոլովուի կամ բայի պիտի վերածուի։ Բոլոր ո, յ-ները ու կը դառնան։ Բայց ասիկա գրաբարէն չէ որ կու գայ։ Աս բառերէն մի քանին աւելի նոր են, օրինակ, խօսոյթը գրեթէ 50 տարուայ կեանք մը ունի եւ սկսաւ մտնել գլխաւորաբար գրականագիտութեան, գրականագիտութեամբ զբաղող քրիտիկներու, խօսողներու, գրողներու գործերու մէջ, Գրիգոր Պլտեան, Մարկ Նշանեան, ասոնք աս բառը, խօսոյթը եւ ասոյթը ոչ, խօսոյթը մտցուցին եւ հիմա կը տարածուի աւելի հետզհետէ։ Բայց ամէնօրեայ մեր կեանքի մէջ շատ չէ մտած տակաւին։ Ատեն Ուրեմն, ուրեմն ասիկա, ինչպէս որ ըսի, բայերու հետ կապուած է։ Այո, բայց փորձեցի կ'ըսեմ գիրին հետ գրել, չեղաւ։ Բայց առանց բառի ալ կայ։ Օրինակ, հաւաքոյթ, Եւ հաւաքոյթ։ ChatGPT-ն հիմա ըսաւ Ծովակին, Ազատույթ, freedom, liberty, Ազատույթ կեանքիս մէջ չկայ։ Բարեկամույթ չէ, չէ։ Նոր։ Բարեգործույթ չէ։ Վերբ չէ, ինքնին նոր ըսես նէ վերբ չէ։ No, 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 աս ChatGPT-ն կը շինէ։ Մեր վրայ չի քալեր։ Սամաշ, ո՞ր մասին։ Ճիշդ է, բայց ինքը վերբ չէ։ ChatGPT-ին փաստաբանը։ Անիկա Հայաստանի։ Բայերուն հետ է կապ։ Բարեկամույթ կրեք։ Լաւ։ Հաւաքույթ։ Հաւաքույթ։ Հաւաքույթ, որ հին բառ է։ Ես հարցում ունիմ։ Հրամեցէք։ Հիմա ըսիք Պլտեանը աս բառը ըրաւ, Մարկ Նշանեանը։ Օքէյ, գործածենք որ 50 տարուայ մէջ։ Բայց երբ կ'ընդունուի որպէս ակադեմիա մը կայ, որ պիտի ընդունի ասոնք։ Տեսէք, չեմ լսեր կոր։ Հիմա սովորական դարձած է ոմանց քով աս երկու բառերը գործածելը, բայց արդեօք երբ պիտի պաշտօնականացուի, արդեօք ակադեմիա մը կայ, որ ասոնք պիտի ընդունի, թէ սովորոյթ միայն։ Հիմա Ֆրանսայի մէջ Académie française-ն է, Հայաստանի մէջ լեզուի բան մը կայ, Կաճառ կայ, բան մը կայ։ Կամ մը կայ, բայց վստահ չեմ, որ աս բառերով կը զբաղին։ Իրենք աւելի արեւելահայերէն բառերով կը զբաղին։ Վստահ չեմ, որ ատանկ բան կայ, որ պաշտօնական ըլլայ։ Բայց երբ որ մարդիկ մէկէ աւելի կը գործածեն, հիմա ես գործածեցի ասոյթ, կը սկսի տարածուիլ եւ տարածուելով հետզհետէ կը մտնէ աւելի ընդհանուր շրջանակի մէջ։ Բայց անա բան մը չկայ, որ մէկը ըսէ, որ վրադ ահաւասիկ սթիքըր մը, դուն պաշտօնական ես այլեւս, անանկ բան չկայ։ Նոյնիսկ Հայաստանի մէջ։ Բայց բառարանի մը մէջ պէտք է ըլլայ։ Բառարանի մէջ, բայց ամենէն վստահելի բառարանը, որ արեւմտահայերէնի համար կ'օգտագործեմ ես, Մալխասեան բառարանն է։ Մալխասեանը, այո։ Մալխասեանը 1944 է, եւ անկէ վերջ եղած բառերը չկան։ Չէ, սա դսան է, որ պէտք է բառարանի մէջ մտնայ, այո, բայց բառը կ'ընդունուի ձեւով։ Այո, բայց այն բառարանները, որոնք կազմուած են անկէ վերջ, լաւ չեն։ Ամենքն ալ արդիական չեն այնքան վերջին 20 տարուայ մէջ։ Չկայ։ Մանաւանդ համացանցային աշխարհի մէջ այդ բառերը չկան։ Լաւ, ատ ալ ատանկ։ Հիմա, գրաբարեան ասոյթներ, թերեւս պէտք է ըսէինք գրաբարէն մեզի հասած ասոյթներ։ Ուրեմն, առաջինը։ Ո՞վ կը կարդայ։ Ալեկոծիմ հողմով անօրէնութեան իմոյ թագաւոր խաղաղութեան օգնեա ինձ։ Ինչ կեցցէ, Ինչ կ'ըսէ կոր սա։ Ալեկոծը հասկցանք, թագաւորն ալ հասկցանք։ Խաղաղութիւնն ալ հասկցանք։ Ալեկոծը հասկցանք։ Հողմովը ի՞նչ է։ Հողմը ի՞նչ է։ Հող չէ, հողմը։ Սաստիկ հող է։ Հողմը փոթորիկի հող է։ Ալեկոծիմ հողմով։ Իմոն ի՞նչ է։ Նայեցէք, ալեկոծիմ կը նշանակէ ո՞ւր է։ Ծով է ալեքը։ Ծովին վրայ է։ Բայց ինքը հողմով կ'ալեկոծի։ Բայց ծովին վրայ, երբ որ հողմը սաստիկ քամին կը փչէ, քեզի կը տանի, կը բերէ։ Անօրէնութիւն կը տանի։ Անօրէնութեան, ոչ, անօրէնութեան չի տանիր։ Ինքը անօրէն է, որովհետեւ ինքը իր մեղքերուն իմոյ, Իմ։ Իր մեղքերուն։ Մեղքերուն համար։ Իմ անօրէնութեան հովերը զիս կ'ալեկոծեն։ Թագաւոր խաղաղութեան։ Օգնէ զիս։ Ասոր գեղեցկութիւնը, առաջին տողին ալեկոծումն է, երկրորդ տողին խաղաղութիւնն է։ Հակառակ։ Որ կ'ըսէ, որ զիս խաղաղեցուր։ Իմ տակնուվրայութիւնս խաղաղեցուր։ Ասի ամէն օր առաւօտ։ Շատ գեղեցիկ է։ Բայց որմէ է։ Որմէ է ասի։ Վարկած ալ ըսէ, հաճի։ Նարեկացի։ Հաւանաբար։ Նարեկացի ըլլալու է։ Անիկա միշտ։ Ես գիտեմ։ Ո՞ր ատի։ Մեսրոպ Մաշտոցը։ Կարդամ ձեզի ինչ գրած է։ Աղօթքը։ Վտանգիմ ի բազմութենէ մեղաց իմոյ, վտանգուած եմ իմ մեղքերուս բազմութենէն, բազմութիւնը ժողովուրդ չէ, բազմութիւնը շատ թիւը։ Աստուած խաղաղութեան, օգնեա ինձ։ Վտանգուած է, օգնութիւն կը խնդրէ։ Երկրորդ տունը վերն է, ալեկոծինն է։ Երրորդը կ'ըսէ. «Ի խորս մեղաց ծովու տարաբերեալ, տարուբերեալ ծփիմ»։ Այսինքն, ծովուն վրայ կը տարուբերի, կ'երթայ կու գայ։ Նաւապետ բարի։ Փրկեա զիս։ Կեանքը ծով մը կը տեսնէ։ Եւ այդ ծովուն վրայ մեղքերը զինք կը տանին եւ կը բերեն, փոթորիկներու եւ քամիներու կ'ենթարկեն, եւ փրկութիւն կը խնդրէ Աստուծմէ, որ խաղաղեցնէ իր հոգին, իր տանջուած հոգին։ Ասիկա Մեսրոպն է ըսող։ Որքան Նարեկացին ազդուած է իրմէ։ Այո։ Նարեկացին չափազանցուած։ Չէ, ինքն ասիկա իրեն կը պատկանի, իր տողերն են։ Ինչպէս գիտենք, ինչպէս։ Մասնագէտներ կան ասոր, աս հարցում կը սպասէի որ այսօր, ըսէի որ մէկը պիտի հարցնէ ինձ, որտեղէն գիտենք աս Մեսրոպն է։ Բաւական Մեսրոպէն մնացած, բաւական որ կ'ըսեմ, այսինքն գիրք լեցնելու չափ չէ, բայց աղօթքներ կան, բանաստեղծութիւններ կան, շարականներ կան, որ հաստատուած է Հայաստանի մէջ, որ ասոնք Մեսրոպէն են։ Սահակ Պարթեւն ալ ունի, Մեսրոպն ալ ունի։ Այո, այո, փաստուած է, երեւակայութիւն չէ։ Այո, այո։ Իր աշակերտները արտագրած են զինք։ Այո, հրաշք է ասում։ Հոյակապ աղօթքներ են ասոնք։ Անբաւելին երկնի եւ երկրի ի խանձարուրս պատեցաւ։ Ծնունդի։ Ծնունդի երգ։ Շարական է։ Ի՞նչ է։ Շարական։ Շարական է։ Այո, Յիսուս։ Էջմիածին։ Երբ որ Ինչի առթիւ է։ Ծնունդի։ Ծնունդի առթիւ։ Աշխարհի մէջ չբաւելիք անձ մը, այսինքն խանձարուրին մը մէջ մտաւ։ Տեսէք գեղեցկութիւնը։ Խորհուրդ մեծն է։ Ոչ թէ աշխարհի, երկնի եւ երկրի, թէ երկինքի մէջ չի բաւեր, թէ երկրի վրայ չի բաւեր։ Անբաւելին երկնի եւ երկրի, թէ վերը չբաւեց, թէ վարը չբաւեց, մտաւ այդ պզտիկ խանձարուրին մէջ։ Խանձարուրը այդ պզտիկ Ղունդախ։ Փաթթուածն է, որուն մէջ կը դնեն երեխան, նոր ծնած երեխան, փաթթեն։ Խանձարուր։ Աւելի ճիշդը փաթթուածն ալ չէ։ Այդ կողովի պէս ամանն է, որուն մէջ կը պառկի երեխան։ Նոր ծնած երեխան։ Խանձարուր։ Խանձարուր։ Եւ այդ պզտիկ բանին մէջ բաւեց այդ մարդը, որ անբաւելի էր երկնի մէջ եւ անբաւելի էր երկրի մէջ։ Տեսէք ինչ գեղեցիկ է այդ յարացուցումը։ Շարականը խորհուրդ մեծն է։ Խորհուրդ մեծ։ Խորհուրդ մեծ եւ սքանչելի։ Վայ, եկեղեցի պիտի ըսենք այդ շարականը։ Ահաւասիկ, հայկական մանրանկարչութենէ Ինչ գեղեցիկ է։ Յիսուս Քրիստոսի ծնունդը։ Խանձարուրի մէջ։ Եւ խանձարուրի մէջ, եւ խանձարուրը կարմիր է, որ աչքդ հոն երթայ։ Որովհետեւ խանձարուրը այդ օրերուն հաւանաբար, մէկը կրնայ աւելի լաւ գիտնալ ասիկա, տերեւներով եւ խոտով կազմուած կ'ըլլար։ Ճիւղերով։ Ճիւղերով, ոստերով, ինչպէս թռչունները իրենց բոյնը այդպէս կը շինեն։ Լաւ։ Անկանի յառաջ ի քո եւ խնդրեմ զթողութիւն յանցանաց իմոց։ Անկանիմը ի՞նչ է։ Իյնալ։ Եւ խնդրեմ, տեսէք որքան գրաբարը տակաւին մենք կը գործածենք, խնդրեմ։ Զթողութիւն, թողութիւնը ներում է։ Թողութիւնը ներել, թողել, ձգել, ուրեմն ներելն է։ Յանցանաց, յանցանքներս իմո։ Ինձի, իմ, իմ։ Ուրեմն առջեւդ իյնամ եւ խնդրեմ յանցանքներուս ներում։ Այո, Աստուծոյ է։ Այդ թագաւորիդ ալ ժամանակին կ'ընէիր։ Նո, ասիկա Աստուծոյ է եւ շարական է։ Հաճելի է։ Մեսրոպ Մաշտոցի շարականն է։ Շատ գեղեցիկ է։ Ո՞րն է, բայց։ աւերակացս թագաւոր է։ Որպէս թագաւոր է։ Այսօրվա օրերն է։ Ահա։ Նիկոլին ըսէք, Նիկոլին։ Այսինքն, իմ քանդածներուս վրայ ինչպէս ես հիմա իշխել, ասիկա։ Մէկը գիտէ, Սեւակէն զատ ով եւ ինչու ըսուած է ասիկա, ով ըսած է եւ ինչու։ Աւերակացս որպէս թագաւոր եմ։ Երեք օր առաջ գիտցար։ Արտաշէսը։ Մօտ է։ Աշակը։ Չէ, չէ, չէ։ Արտաշէսի հետ կապ ունի։ Հայրը դեռ չէ, Արտաշէսը։ Արտաշէսը հայրն է, ըսողը զաւակը, որուն անունն է Արտաշատ։ Չէ, Արտաւազդ։ Արտաւազդ։ Ասի հօրը թագաւին, Եւ ինչու ըսաւ։ Բրավո, շուտ։ Որտեղ ժողովուրդը հետեւեցաւ եւ մարդ չմնաց։ Այո։ Ձայրէն ըսէք, որտեղ ըսէք։ Արտաշէսի, բացատրեցէք, խնդրեմ։ Արտաշէսը շատ սիրուած թագաւոր էր, եւ երբ որ ինք մահացաւ, ամբողջ ժողովուրդը լալով իր ետեւէն գնաց, եւ տղան կարծեց, որ ալ մարդ պիտի չմնայ իրենք, որուն վրայ պիտի թագաւորէ։ Եւ աս խօսքերը ըսաւ, որքան որ կը յիշեմ։ Ճիշդ է։ Եւ որ Արտաշէս, որ շատ սիրուած թագաւոր էր, եւ հայկական պետութեան մէջ այնքան կարեւոր դեր ունեցաւ այդ մարդը պետութիւնը ստեղծելու, հիւանդանոցներ բանալու, որբանոցներ ստեղծելու, պետութիւն, կառուցուածք, պետութեան, պետական կառուցուածք տեղադրելու, որ ժողովուրդը կը պաշտէր զինք, եւ որ մահացաւ, մարդիկ ողբ ու կոծի մէջ մտան, եւ զաւակը Արտաշէսը ճիշդ այդպէս, որ Տիրուկը բացատրեց, տեսնելով այդ ժողովուրդը, ըսաւ որ լաւ, ես ինչ պիտի ընեմ, աւերակներուն վրայ պիտի մնամ միայն։ Ընկեր Վիգէն, Արտաշէսը Սաթենիկին։ Ճիշդ։ Այդ Սաթենիկին։ Ոյ Սաթենիկ։ Հոս կը տեսնէք աջին պատկեր մը, որ ասպէս ամպհովանիի մը տակ մարմինը կը տանին, աջ կողմը վարի անկիւնը կը տեսնէք, կիներ կան, որ մազերնին կը փետտեն։ Կը տեսնէք կոր, չեմ գիտեր։ Առջեւէն գացողները կու լան կոր, ետեւէն նայեցէք ժողովուրդը։ Աջ կողմը կին մը կայ, ձեռքերը ասանկ ըրած է դագաղին։ Ասիկա երեւակայութիւն է անշուշտ։ Բայց Արտաւազդի դրամը իրական է։ Ատիկա Արտաւազդէն մնացած դրամ մըն է։ Իսկ միւս կողմը Արտաշէսին գլուխը երեւակայութիւն է, գծագրութիւնը։ Աւելի ասորական թագաւորներու նման։ Այո, բայց այդ ատեն այդպէս էր, այսինքն հայկական, պէտք չէ ենթադրենք, որ հայկականութիւնը իր դիմագիծը վերջնական գտած էր այդ օրերուն։ Մէկը միւսէն կ'ազդուէր, մանաւանդ ամբողջ արեւմուտքը Յունաստանէն կ'ազդուէր։ Ամբողջ արեւմուտքը։ Պզտիկ մատնանշում մը կրնա՞մ անել, տակ աս բանին հակտով։ Այո։ Երբ որ մենք որեւէ մէկ Պալաւոնեաններէն ազդուած ըլլանք, ասի մասնագէտէն ըսած եմ, մօրուք կը պահեն թագաւորները։ Երբ որ Բիզանտիոյ կամ նոյնիսկ արեւմուտքի հետ ազդեցութիւն թագաւոր ըլլան է, մօրուքը արձակուած կ'ըլլայ։ Այո։ Մօրուքէն, մօրուքով կամ առանց մօրուք գիտցի ինչ ազդեցութիւն ունեցած է այդ թագաւորը։ Ա, հիմա հասկցայ Փաշինեան ինչու հանեց։ Կատակ չէ։ Կատակ չէ։ Ամերիկեան դարձաւ։ Կատակ չէ։ Նպատակ կայ։ Այո, այսինքն իմաստ ունի այդ բոլորը։ Իսկ Եւ ուրեմն ասոր պատմութիւնը։ Երբ որ կու գայ մեզի Մովսէս Խորենացիէն։ Մովսէս Խորենացին ապրած է 410-էն 490։ Մովսէս Խորենացի։ Եւ խօսքը աւերակացս որպէս թագաւոր եմ Արտաւազդի, կ'ըսէ հետեւեալը. մինչ դու գնացեր, երբ դուն կ'երթաս, եւ զերկիրս ամենայն ընդ քեզ տարար, երբ դուն գացիր, եւ ամբողջ երկիրը քեզի հետ տարիր, ես աւերակացս որպէս թագաւոր եմ։ Ես շատ կը սիրեմ աս որպէսին ինչպէս իմաստը։ Չըսեր ինչպէս, կ'ըսէ որպէս։ Շատ կը սիրեմ անիկա։ Հայրը կը պատասխանէ. Մի հարցնէք ինչպէս կը հասկնամ։ Եթէ դու հորս հետցիս, հորսը կը նշանակէ որ, եթէ դուն որ Որս։ Որ։ Si tu que, եթէ դու հորս հետցիս, հեծնես, հազատն ի վեր ի Մասիս, դուն բարձրանաս Մասիսէն վեր, ձիով, հեծնիլը ձիուն համար է, զքեզ կալցին, ձերբակալեն, կալցին։ Կալեն, կալանեն։ Կալանել, կալանաւորել, կալցին։ Զքաջք, չէ՞ որ կը հաւատային որ Մասիսի վրայ քաջեր կ'ապրին, այդպէս կը հաւատային։ Դուն որ վեր ելլես եւ ձիով բարձրանաս Մասիս, քաջերը հոն քեզ ձերբակալեն, դարձին տանեն, հազատն ի վեր ի Մասիս, քեզ տանին Մասիսի վերը, անդ կալցես, հոն մնաս եւ զլոյս մի տեսցես, լոյս ալ չտեսնես։ Անէծք մըն է որ Արտաշէսը կու տայ իր զաւկին։ Ինչո՞ւ ասանկ ըսաւ։ Անիծեց, որտեղ տղան չկրցաւ գնահատել հօրը ժառանգը եւ ըսաւ՝ աւերակներ ձգեցին ինծի։ Հա, ես ալ չհասկցայ, աւերակ ինչու կ'ըսէ, որ երբ որ ատչափ պոպուլեր է, ինքն ալ պիտի շարունակէ գործը, ինչու պէտք է որ կոմպլեքսէ է։ Okay։ Չեմ գիտեր ինչու, բայց հայրը կամ թերեւս հոգեբանական իմ անկիւններէն պիտի սկսիմ մօտենալ։ Վախցաւ որ ինքը հօրը ժողովրդականութիւնը պիտի չվայելէ եւ մինչ այդ ալ կրնայ ըլլալ մեծ անուն մը չունէր իբրեւ գահաժառանգ։ Կարողութիւն ալ չունէր։ Թերեւս, թերեւս։ Դե պատմութեան մէջ չենք գիտեր, Թերեւս ալ հայրը գիտէր, հայրերը անպայման գիտեն իրենց զաւակներուն տկարութիւնը, անպայման։ Առաջինն է ու իրենք գիտեն։ Մամաները եւ պապաները իրենք գիտեն։ Բայց ազնիւ չէ հայրը այդպէս անիծելու զաւակին։ Չեմ կարծեր։ Չեմ կարծեր, բայց մի մոռնաք նաեւ որ ասիկա առասպելէն ալ քիչ մը անդին է, որովհետեւ մեռելը չի կրնար խօսիլ։ Այսինքն մէկը շիներ է։ Ճիշդ այդպես, մեռելը։ Բայց պատմութեան մէջ զաւակը կրցա՞ւ այդ ժողովուրդը կառավարել, թէ չէ։ Բայց հոս դաս մը կայ։ Զաւակներուն, որոնք երախտամոռ են իրենց հայրերուն, կ'ըսէ որ նայեցէք, մեռելը կրնայ անիծել քեզ։ Ատոր համար գտնուած ես։ Երախտապարտ է։ Բայց ինչու Երախտամոռ։ Վերնագլխարկը։ Հակառակն է երախտապարտ ըլլալու։ Երախտապարտին ճիշդ հակառակը, ան որ քեզի երախտ տուած է, կը մոռնաս, երախտամոռ կը մնաս։ Մոռնալ։ Մոռ է։ Մոռը ռեյով չէ, ռայով է։ Ռայով է։ Երախտամոռ։ Ինչու ազատը գլխագիր է։ Այո, ես չեմ ըրած։ Չէ, բայց եթե դիմաց կ'ըլլայ, Չեմ գիտեր ինչու։ Ազատը գլխագիր է։ Սիրուն անունն է։ Ազատը անուն։ Սիրուն անունն է, ինչպես։ Սիրուն։ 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 Ազատը։ Կրնայ ըլլալ։ Ինչպես Սիրուն անունն է։ Կրնայ ըլլալ, եթե դու հեծցիս ազատը։ Այո, գլխագիր է, որովհետև։ Կրնայ ըլլալ։ Կամ Մասիսին դրած։ Ազատ։ Հաւանաբար։ Լաւ։ Քալոց է նովին մարմնովն եւ փառօք Հօր ի դատել զկենդանից եւ զմեռեալց։ Հաւատամքի մէջ։ Հաւատամք է։ Հաւատամք։ Հաւատամքի մէջ է։ Հաւատամքը ի՞նչ է, մէկը գիտէ՞։ Ի՞նչ է հաւատամքը, Սալբի։ Այո։ Որ ամէն կիրակի կը Այո։ Անգլերէնը ի՞նչ է։ Credo։ Լատիներէն է, credo։ Credo կը նշանակէ կը հաւատանք։ Հաւատամք կը նշանակէ կը հաւատանք։ Մենը բայի մը մէջ, հաւատամք։ Սիրեմք։ Հաւատամք կը նշանակէ մենք։ Pluriel։ Մենք կը հաւատանք, հաւատամք։ Հաւատամք ամենէն գեղեցիկ բաժիններէն մէկն է պատարագին։ Քալոց է նովին մարմնովն, ի՞նչ կը նշանակէ։ Քալոց է։ Պիտի գայ։ Պիտի գայ։ Նոյն մարմնով։ Նովին մարմնովն կը նշանակէ նորէն չէ։ Նոյն, նոյն մարմնով։ Նոյն մարմնով։ Ամբողջ նոյն մարմնով։ Նովին մարմնով։ Առանց բան մը պակաս ըլլալու։ Նովին մարմնով։ Նովինը կը նշանակէ ամբողջ։ Հօրը հայրս էլ չէ, չէ։ Քալոց է նովին մարմնովն, Եւ փառօք հօր։ Եւ փառօք հօր, հօրը փառքով, Այս ինչու հիով է։ Ի դատել, Կենդանիս։ Ի դատել, Դատելու համար։ Ին հոս ինչի նշանակություն ունի։ Որպեսզի, որպեսզի։ Որպեսզի, համար, դատելու համար, ի դատել զկենդանիս Ողջերը։ Թէ ողջերը, եւ զմեռեալս։ Եւ թէ փառօք ողջերը, հօր թէ ի դատել։ Okay, նոյն, նորէն ծայրէն։ Պիտի գայ նոյն մարմնով։ Վաու։ Միքելանջելոյի Սիստին մատուռին մէջ գլուխ գործոցը, ճիշդ մէջտեղը, հոն Յիսուս կը տեսնէք աջ ձեռքը վերանած է։ Տեսնէք, ձախ ձեռքը վար իջեցուցած է։ Ասի։ Երկինք եւ երկիր։ Բոլոր աս կողմը եղողները դէպի վեր կը համբառնան, բոլոր աս կողմը եղողները Դէպի վար վար։ կ'իջնեն։ Աջ ձեռքով վեր կը տանի արդարները, ձախ ձեռքով վար կը հրէ բոլոր մեղաւորները։ Գալոցէ նովին մարմնովն եւ փառօք հօր, հօրը գլխագիր է։ Ինչու, Լուսին։ Աստուած է։ Աստուած է։ Շնորհակալ եմ, Լուսին։ Բարի։ Ի դատել զկենդանիս եւ զմեռեալս։ Զերը ի՞նչ են։ Լուսին։ Ես։ Մեռեալը։ Ուղիղ խնդիր։ Հայցական հոլովն է։ Ուղղական հայցական։ Հայցական հոլովն է, խնդիրն է։ Կենդանիները եւ մեռեալները։ Այնտեղ։ Գանձդ ողորմութեան գանձիդ ծածկելով, գտող զիս առաւօտ լուսոյ։ Ի՞նչ կ'ըսէ կոր ասիկա։ Ողորմութեան հարստություն, ողորմությունը։ Ողորմութեանդ գանձը։ Առատ, առատ։ Ողորմութեանդ գանձը, գանձիդ ծածկելով, որ ծածկուած է, որ թաքուն է, որ պահուած է, Զիս, ինձի։ Գտող զիս արա, զիս գտող ըրէ։ Ոչ թէ ես գտնեմ, դուն ինձի կարելիութիւն տուր, որ գտնեմ։ Քեզ։ Դուն ինձի քու պահուած ողորմութեան գանձը բաց առջեւս։ Ո՞վ էր ասիկա։ Շնորհալի։ Շնորհալի։ Այո, ուրեմն խօսքը կ'ուղղէ Աստուծոյ եւ կ'ըսէ, որ Տէր Աստուած, գանձդ ողորմութեան, որ ծածկուած է, որ պահուած է, որ թաքուն է, գտող զիս ըրէ, գտնող ըրէ։ Իրականութեան մէջ վստահ չեմ, որ Աստուծոյ կ'ըսէ կոր, վստահ եմ, որ գանձին կ'ըսէ կոր։ Ողորմութեան գանձին կ'ուղղէ կոր խօսքը։ Որ գանձն է, կ'ըսէ կոր, բաց, բացուիր եւ զիս դարձուր քեզ գտնողը։ Շատ խորունկ է, չէ՞։ Ասի վեցն էր։ Այո։ Ներսէս Շնորհալի, 1102-էն 1173։ Եթէ ոչ պատմիչ, Ասիկա թաղումի ատեն, Այո, հոգեհանգիստի ատեն։ Հոգեհանգիստի ատեն։ Եթէ ոչ դատն ցորենոյ անկեալը յերկիր մեռանեցի, Ինքը միանգայ։ Ինք միանգայ, ապա եթէ մեռանիցի, բազում արդիւնք առնէ։ Okay։ Չինարէն։ Անկեալը։ Ամեն հստակ է։ Շատ հստակ է։ Ես շատ կը շվարէի ասիկա։ Անկեալը։ Այսինքն, երբ որ առաջին անգամ, Աչի կապ ունի, չէ՞։ Երբ որ կը լսէի, նախ չէի հասկնար ինչ կ'ըսէ։ Իրապէս չէի հասկնար։ Ժամանակ առաւ, որ մտածեմ եւ բռնեմ իմաստը։ Եթէ ոչ հատն ցորենոյ, Մեռանից։ Անկեալ յերկիր մեռանիցի, ինքը միայն։ Ապա եթէ մեռանիցի, բազում արդիւնս առնէ։ Okay, ի՞նչ է ըսուածը։ Այսինքն, եթէ ցորենը հողի մէջ չիյնայ եւ չմեռնի, արդիւնք չի տար։ Բայց եթէ մեռնի, բազում արդիւնքներ կու տայ։ Այ, այսինքն պէտք է ասիկա կարդալ, եթէ անկեալ հատն ցորենոյ յերկիր ոչ մեռանիցի, այսինքն եթէ ցորենի հատիկը, որ կ'իյնայ, չմեռնի, կը չորնայ, չի ծաղկիր, չի պտուղ տար եւ ինքը միայն կը մնայ։ Ուրիշին օգտակար չի։ Ապա եթէ մեռանիցի, բազում արդիւնս առնէ։ Տեսէք։ Քիչ մը ընտանիքի հետ կապուած էր, հա՞։ Ընտանիքի հետ կապուած է, բայց ինչու ասիկա թաղումի ժամանակ կ'ըսեն։ Նախ մարդը կը նմանցնէ ցորենի հատիկին, որ ամենէն գեղեցիկ կարեւոր բաներէն մէկն է, հաց կ'առնես, չէ՞։ Այո։ Այսինքն, մեռելին կարեւորութիւն կու տան, սա մէկ։ Երկրորդ, կ'ըսեն որ ընտանիքին, տեսէք, եթէ աս մարդը մեռնի եւ հողին մէջ երթայ, արդիւնքը դուք պիտի առնէք։ Բայց եթէ մեռնի եւ այդպէս մնայ, որեւէ մէկուն օգտակար չէ։ Մխիթարութիւն մը որ կու տայ ընտանիքին, այն է որ գոհ եղէք որ ձեր մեռելը թաղուի եւ իր կեանքը ծաղկի ձեր մէջէն։ Լաւ։ Շատ փորձեցի ամէն մէկուն պատկեր մը գտնել, ասոր ուրիշ պատկեր չգտայ։ Բայց գեղեցիկ պատկեր։ Հա, ներողութիւն։ Աւետարանն ըստ Յովհաննու, անտեղէն կու գայ։ Նոյնն է։ Նոյնն է, նոյնն է։ Երբ ես հնգետասան ամաց էի, մանուկ տղայ։ Մանուկ տղան հասկցանք։ Մանուկ տղան։ Հնգետասան։ Հնգետասան։ 5 տարեկան։ 15։ 15։ 15, հնգետասան։ Գացի ասան խօսող պիտի ըսէ։ Հա։ 10։ 10, 10։ Ասի հաճելի է։ Հնգետասան ամաց ի՞նչ է։ Իմաստ, տեղեակ էի։ Տարի, տարի, տարի։ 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 Ամանոր։ Ամ։ Ամ, նոր։ Ամեակ։ Ամեակ։ Ամ, տարի։ Հնգետասան ամաց էի, 15 տարեկան էի։ Ասի անուշիկ է։ Բանաստեղծական է։ Երբ ես հնգետասան ամաց էի, մանուկ տղայ, ամենէ սիրած բանաստեղծներէս մէկն է ասիկա։ Ասի առաջին տողն է բանաստեղծութեան։ Այո, ասանկ կը սկսի։ Կը կոչուի Կոստանդին Երզնկացի։ Ամենէ սիրած բանաստեղծներէս մէկը։ Երեւի 15 տարեկանի բան մը եղած է։ Նաեւ կը խօսի այն մասին, որ մարդիկ զինք կը բամբասեն եւ վրան չար խօսքեր կ'ըսեն։ Աս մասին բանաստեղծութիւն ունի։ Շատ չեմ գիտեր, աս բանաստեղծութիւնները կրնայ ըլլալ, որովհետեւ առաջին անգամ որ կարդացի, շատ դիւրաւ հասկցայ, ատոր համար շատ կը սիրեմ։ 15 տարեկան էի, չէ։ 30 տարեկան էի։ Առաջին Հայաստան երթալուս, Okay, երկու գիրք գնելու արշաւի մը գացի, աս մարդուն գիրքը դիմացս ելաւ, գնեցի, ասա գիրքին կողքն է։ Տասան։ Երեք տասան էիր։ Երեք տասան։ Երեք տասան։ Երեք տասան ամաց։ Աման նորէն ասիկա եկաւ։ Հեծաւ արի յարքայն Արտաշէս։ Սաթոն եկաւ, Սաթոն։ Հեծաւ։ Հեծաւ, նստեցաւ։ Արի յարքայն։ Արի յարքան, ներողութիւն, յարքայն չէ, յարքան։ Արի յարքան։ Արի։ Արի։ Քաջ Արտաշէս թագաւոր։ Քաջ։ Արի յարքան Արտաշէս ի սիաւն քենեցիկ։ Ի՞նչ է սիաւն։ Սին։ Սին է։ Սեւը։ Ի՞նչ է սեւը։ Սին։ Սին։ Իր գեղեցիկ սեւը նստաւ։ Հեծաւ արի յարքան Արտաշէս։ Սիաւը սիւ։ Սիաւ։ Եւ հանեալ Ի սիաւն քենեցիկ։ Եւ հանեալ, հանել, հանեալ, հանեց։ Զօստիոյ։ Ի՞նչ է ոսկի։ Զոսկեօղ։ Ոսկի։ Ոսկի օղ։ Օղը ականջի օղը չէ։ Օղը օղակն է։ Ասոր անգլերէնը lasso է։ Չուան մը, որուն ծայրը հսկայ շրջանակ մը կայ։ Զոսկի։ Զոսկի։ Հա, քաուպոյները։ Քաուպոյներէն շատ առաջ Արտաշէսը ոսկի չուանը, ոսկեօղ, շիկափոկ, կարմիր պարանը հանեց, դարձուց փոկ, փոկը պարանին բանն է, հիւսուածքը։ Եւ անցեալ, անցաւ, որպէս զարծուի, արծիւի նման սրաթեւ մարդուն տիպարը հետզհետէ կ'ուժեղանայ, կը մեծնայ, որպէս արծիւ սրաթեւ, սուր, սրաթեւ, սուրը հոս արագ է, արագաթեւ, սուրաց, ոչ թէ սուր, սուրալ կը նշանակէ արագ երթալ, սրաթեւ ընդ գետն, գետին միջոցով, գետին վրայէն, վրայէն չէ, ընդ, տակէն, մէջէն, Ընդ, մէջ։ Մէջէն անցաւ, Ընդ ամենեցեան։ եւ ձգեալ, ձգեալ, ձգել Հայաստան մինչեւ այսօր կ'ըսեն ձիգ տուր, կամ հորովել կ'ըսէ ձիգ տուր, քաշի, նետել, ձիգ տալ։ Զոսկեօղ։ Զոսկեօղ շիկափոկ պարանը դարձուց, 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 նետեց, ընկեց Ինկաւ։ ի մէջքն օրիորդին ալանաց, ալաններուն մատամին, իշխանուհին, եւ շատ ցաւեցոյց զմէջքն փափուկ օրիորդին, արագ հասուցանելով ի բանակն իւր։ Այսինքն, Հասուցանելով, Սիրեցեալ սպասել։ Պարանը անցուց աղջկան մէջքին, Հիմա հակառակը կ'ընենք։ տարաւ իր բանակը։ Իշխանուհին։ Հասցուց իր բանակի։ Աղջիկը Սաթենիկ էր։ Սաթենիկը հայ չէր։ Ալաններու, կ'ըսէ Օզան։ Ալանները աֆղանները չեն։ Աղուաններն են։ Եւ հաւանաբար նպատակը քաղաքական շահ էր։ Եւ որ թշնամիին աղջիկը կ'առնես, ստիպուած կ'ըլլան քեզի հետ հաշտութիւն կնքել, հաւանաբար ատեն։ Միասին կայ, Հա, վերջին բան մը ըսեմ, աս հարսանիքին, Սաթենիկին հարսանիքին, վերջին երկու տողերը կ'ըսէ. «Տեղ ոսկի տեղայր ի փեսայութեանն Արտաշէսի», երկինքէն ոսկի կը տեղար Արտաշէսի փեսայութեան, «տեղ մարգարիտ տեղար հարսնութեան Սաթենկան»։ Մարգարիտ կը թափէր երկինքէն Սաթենիկի հարսանիքին։ Շատ կը ներես, բայց բանը հայ չէր, որուն կինն էր, Տիգրաններէն մէկուն, վստահ չեմ որ Տիգրանին, կինը Կլեոպատրան հայ չէր։ Արշակունիները հայ չեն։ Արշակունիները պարթեւ են։ Լեւոն թագաւորն է, հայ չէ։ Արշակը պարթեւ է։ Բայց ադիկա պարթեւ, թագաւորներէն պարթեւ։ Կլեոպատրան։ Պարսիկ։ Այո, խնամիութիւն կայ։ Լաւ, մէկ հատ ալ ընենք, յետոյ դադար առնենք։ Եւ զերկրպագուս, երկրպագուները, անուանդ քում, քու անունիդ երկրպագուները, պահեա ի խաղաղութեան։ Ասիկա ե՞րբ կ'ըսուի։ Եկեղեցի աւարտին, եւ որ Բան չէ, խաղաղութիւն շնորհ։ Ինչ է։ Խաղաղութիւն շնորհեա, եկեղեցւոյ Այո։ խաղաղութիւնը։ Այո։ Այսինքն եկեղեցիէն մեկնած ատեն վերջին աղօթքն է, որ քահանան կ'ընէ, որ խաղաղ պահէ աս ժողովուրդը, որ ետ պիտի գայ շաբաթ։ Աս պատկերը Տիգրանակերտի Սուրբ Կիրակոս եկեղեցին է։ Նոր շինուածը։ Հաներ են։ 2015-ին ես նկարած եմ։ Իմ նկարս է ասիկա։ Հաներ են դրօշակ։ Շատ հպարտ եմ, որ աս եկեղեցին տեսած եմ։ Հաներ են դրօշակ։ Մեծ է, հա, մեծ։ Շատ մեծ է, չէ՞։ Սուրբ Յակոբէն մեծ է։ Մեծ է, լայն է։ Լայն։ Այո, Սուրբ Յակոբէն ավելի լայն է, ավելի նոյն խորութիւնը ունի, հավանաբար, բայց ավելի լայն է, կտեսնէք։ Մէջտեղ որքան Հա, այո, Դիարբեքիր տեսեր եմ։ Բայց աս եկեղեցին քանդուեցաւ։ Այո, այրեր։ Վերջը վերաշինեցին, հիմա բացուած է նորէն եկեղեցին։ Այո։ Ռիտան հոս ըլլար, ձեզի պիտի պատմէր, որ գնաց եւ Այո, եւ պատարագին ալ ներկայ եղաւ։ Չէ, պատարագին ներկայ չէ, հոն չէ։ Բայց հոն երկրորդ եկեղեցի մը կայ, Սուրբ Կիրակոսը, Տիգրանակերտի ամէն հայերը հոն կ'երթան։ Նոյնիսկ քրտացած հայերը, որտեղ շատ քրտացած հայ կայ։ Այո։ Այսինքն, Facebook-ի ընկերներ ունին քիւրտ են, որոնք հայ են։ Տիգրանակերտէն։ Հոն ուրիշ եկեղեցի մը կայ, աւերակներու մէջ է, քանդուած լրիւ, Սուրբ Սարգիսը։ Մեղք է, այսինքն, օր մը ձեզի պատկերները ցոյց կու տամ, կամ Ռիտան օր մը թերեւս։ Ռիտան պիտի ներկայացում ընէ։ Երանի, ես կ'ուզեմ երթալ։ Նորէն կ'ուզեմ երթալ։ Դադար է ի միջի այլոց։ Մեղադրելի չէ։ Չէ, չէ, նոր է, եթե Չէ, ամէն եկեղեցի չէ։ Որդեակ, յուշ բեր վեր կայ։ Այո, գիտեմ։ Երբ է։ Ինձի ըսէք, ինչ։ Ձեր Գրաքուս անունը ինչ եղաւ, Ռիտան։ Հա, բա։ Ինչպէս գրաբար է, յուշ բեր։ Ինչ է յուշ բեր։ Զարթիրը կէս գրաբար է։ Զարթիր, արթնցիր։ Բայց յուշ բերը ինչ է։ Յիշէ։ Ուշքդ։ Ուշքդ։ Ինչ է ուշք։ Ինչպէս կ'ըսենք, ուշաթափ եղաւ, այսինքն ուշքը գնաց, ուշադրութիւնը գնաց։ Յուշ բեր, ուշքը բեր։ Չէ՞ որ քունէդ որ կ'արթննաս, պէտք է որ բերես։ Բադալեանն է։ Վարդան Բադալեան։ Ոչ, կապ չունի։ Չէ, կապ չունի։ Բրավո, Մեղի։ Ծափահարութեան արժանի դէմքեր են։ Այդ երեխաներու դէմքերը։ Ասիկա քիչ երգերէն է, որուն մէջ կայ ասպար բառը։ Ուսիդ կապեմ ասպար, նո, ասպարը ատ չէ։ Ասպարը սիլենդր մըն է, որ թել մը ունի վրան, ուսին կ'անցնես թելով, կրնայ կտէ, մէջը աղեղները կը դնեն, նետին աղեղները մէջը կը դնեն։ Եւ ուրեմն աջիդ կը դնես, ձախով մէջէն կը քաշես, նետին կ'անցնես։ Ուրեմն ասպարամ բառը, որ Ասպարամ Կրպէեանը կայ, ատ իմաստ ունի, ընկեր Ասպարամը։ Ատիկա ապսպրամ է։ Ասպրամը ատոր հետ կապ չունի։ Ասպարը ատ խողովակաձեւ վերը բաց տակ։ Այո, այո։ Ասպար կ'ըսեն ատոր հայերէնը։ Խաչկապը, խաչկապը ատ չէ։ Խաչկապը փամփուշտները ասանկ։ Արի խաչկապը։ Ասկապը, ասպար, ասպար։ Բայց ասպար է։ Կռնակի։ Չենք գիտեր գո ասպարը։ Այո, Սեւակ։ Եւ ուժ բեր վերկաց չըսա, ուժ բեր վերկաց։ Ինչ կայ։ Նետերու համար։ Ուժ բեր վերկաց։ Իրենք բառեր կան, որ փոխած են։ Ուժ բեր ըսին։ Ուժ բեր։ Յուշ բեր է։ Ուժ բեր չի կրնար ըլլալ։ Ուժը ուժ է։ Ուժ, ուժ, ուժ է։ Ուժ բեր ըսին։ Ուժ բեր։ Փոխել են։ Մենք այդպես գիտենք, ուժ բեր։ Ուժ։ Հիմա ուժ է նա։ Ընդ աստեղօք։ Ինչ կայ սիրուն։ Ինչ, Քիչ մոդեռնական։ Ինչ կայ սիրուն, սիրուն, քան զանցկալի եղբայր անուն։ Ընդ աստեղօք։ Ընդ աստեղօք։ Աստեղօք պէտք է գիտնաք։ Այստեղ։ Աստղերու։ Ինչ։ Ընդ հոս ինչ կ'ըլլայ։ Տակ։ Ընդ աստեղօք։ Ընդ աստեղօք։ Հոս ընդը տակ կը նշանակէ։ Ինչ կայ սիրուն քան զանցկալի եղբայր անուն։ Ինչ կը նշանակէ։ Աստղերուն տակ։ Ուրիշ ինչ Ինչ կայ սիրուն եղբայր անունէն։ Զատ։ Եղբօր զգացում է։ Այ։ Աւելի սիրուն ինչ կայ, քան եղբայր անունը։ Եղբայրը չըսել, որ եղբայր անունը։ Ինչ ըսել է, բայց եղբայր անունը։ Ֆրամասոն է, ինչ է աս։ Եղբօր մասին։ Կու գայ եղբայր եմք։ Քիչ առաջ ըսի, մենը բային մէջ կ'ըլլայ մենք։ Զանցկալի ինչ ըսել է։ Եղբայր եմք, մենք եղբայր ենք, մէկը մենքն է, եղբայր եմք մենք։ Հիմա ինչու մենը հոն է, որովհետեւ եզակին եղբայր եմ, յոգնակին եղբայր եմք, քէն յոգնակին է։ Եղբայր եմ, եղբայր եմք։ Աչք։ Տեսա՞ք, քէն, աջ, աչք, ձեռք, ձեռք։ Եղբայր եմ, եղբայր եմք։ Մէկ մենք ենք։ Մկրտիչ Պէշիկթաշլեան։ Ասոր ալ երգը։ Մկրտիչ։ Երգը կայ։ 1828, 1868, 40 տարեկանին մեռաւ, թոքախտ է։ Ինչու թոքախտ է։ Ինչու աս երկու մանրամասնություն Մկրտիչ Պէշիկթաշլեանի։ Սրբուհի Տիւսաբը, Սրբուհի Վահանեան, իրմէ հայերէնի դաս կ'առնէր։ Ընտանիքը զինք ղրկած էին Մկրտիչ Պէշիկթաշլեանի մօտ, որպէսզի դաս առնէ։ Այդ տարիներուն բանաստեղծի մը քով կը ղրկէին, որ հայերէն սորվի։ Եթէ ընտանիքը կ'ուզէր, որովհետեւ Սրբուհի Վահանեան լաւ հայերէն չէր գիտեր, ընտանիքը ֆրանսական կրթութիւն ունէր։ Եւ ուրեմն Դանիէլ Վարուժանի կինը, Արաքսի Թաշճեանը, Արաքսիին հայրը, Դանիէլ Վարուժանին կը ղրկէր, որ հայերէն սորվի, հոն սիրահարուեցաւ։ Եւ լաւ։ Ետ գացինք 1500 տարի, 2000 տարի։ Ընդ եղեգան, ի՞նչ կը նշանակէ եղեգ։ Ղամիշ։ Ղամիշ։ Ատ ջուրին մէջ խողովակաձեւ բոյսը, որ մէջը Bamboo. խողովակ պարապ կայ։ Rosier, rosier, ֆրանսերէն։ Bamboo կ'ըսեն։ Անգլերէնը reed, R-E-E-D, reed։ Ցից կ'ըսեն։ Ընդ եղեգան կը նշանակէ եղեգին մէջէն հող փչել։ Այո։ Հոց ելաներ։ Եղեգին մէջէն Հոց ելաւ։ հոց կ'ելլէր։ Ի՞նչ է ասիկա։ Տեսե՞ս։ Վահագնի ծնունդի մասին խօսք։ Վահագնի ծնունդը։ Երկներ երկին, երկներ երկիր։ Երկներ երկիր, ծիրանի ծով։ Ասիկա Վահագն վիշապաքաղն է, որ տեսնենք, որտեղ Dragon Slayer, մարդիկ կարծեն, որ Marvel-ներու տարին Game of Thrones-ի մեջ ելան վիշապները։ Մենք 2000, 3000 տարի առաջ ունէինք Dragon Slayer, որ Վահագնը վիշապները կը քաղէր։ Նայեցէք, չէր սպաներ, կը քաղէր, կը հնձէր։ Վահագն վիշապաքաղ, որ յարդը գողցաւ եւ երկնքի մէջ տարած ատենը յարդը թափեցաւ երկնքի մէջ եւ կազմուեցաւ Milky Way, յարդ գողի ճամբան։ Ինչ երեւակայութիւն է ասիկա։ Ձօն բանաստեղծութիւնը ասանկ վերջին, հա։ Ընդ երեկան բողբոց ելան էր։ Ձօն բանաստեղծութիւնը որ առած է, ասով վերջանայ։ Որտեւ նախորդները ասոր ընդ երեկան փող լոյս ելան էր, փող ծուխ ելան էր, վերջավորութեան բողբոց ելան էր։ Ընկան երկո եւ ողորմեա։ Ընկան։ Ծունկի գալ, չէ՞։ Կեցո։ Մեր աղօթքը ընկալ, Ոտքի։ կեցո եւ ողորմեա։ Ի՞նչ է ասիկա։ Աղօթքն է անշուշտ եկեղեցւոյ մէջ։ Ընկալ, ընդունէ։ Նկատի առէք, որ ասոնք գրուած ատեն կետադրական նշաններ չկային։ Հետեւաբար ընկալին վրայ շեշտերը վերջէն դրուած են։ Ընդունէ։ Կեցո եւ այլն։ Կը գրուէր ընկալ, ստորակէտ ալ չկար։ Ընկալ, կեցո եւ ողորմեա, մէկ կտոր։ Ընդունէ։ Ընկալ, ընդունէ, շնորհակալի պէս։ Շնորհակալ եղիր։ Ընկալ, ընդունի։ Կեցո, ոչ կեցնել, ողջ պահել։ Ապրեցուր։ Ապրեցնել։ Կեանք տալ։ Եկեղեցին ասկէ առաջ ցոյց տուած եմ, Սուրբ Յակոբ ալ կը տեսնենք։ Հաւատք քո կեցուցին զքեզ։ Առաջին անգամ որ ես մանուկ էի, կարդայի ասիկա, կ'ըսէի, ի՞նչը կեցուց։ Տեղ մը չէի երթար, որ ի՞նչ կեցուց։ Վերջը հասկցայ, կեցը հոս կեանքն է։ Կեցնել քեզի կեանք տալ, յետոյ ոտքի կենալ կը նշանակէ առողջ ըլլալ, չէ՞։ Ուրեմն հաւատք քո կեցուցին քեզ, քեզի ապրեցուցին։ Հաւատքդ քեզի ապրեցուց։ Հաւատքդ քեզ ապրեցուց։ Հոս ալ կ'ըսէ որ ընդունէ, կեցուր եւ ողորմի, շնորհէ։ Ընկալ, կեցո եւ ողորմեա եւ պահեա զմեզ Տէր քոյին շնորհիդ։ Դարձեալ եկեղեցի է։ Հիմա անշուշտ պիտի ըսէք, որ եկեղեցիի մէջ, մեր առօրեայի մէջ մեծ մասը հիմա եկեղեցւոյ մէջ է գրաբարը, բայց տակաւին կայ ուրիշ տեղեր, որ կը գործածենք։ Թէպէտ, որ կը նշանակէ հակառակ, թէեւ, թէպէտեւ։ Ասի գրաբարը, թէպէտ բառը։ Կը գործածուի, բայց գրաբարէն Գրաբարը, անշուշտ։ Թէպէտ եւ, թէպէտեւ, Եւ մենք։ Ահաւասիկ, մենք միացուցած ենք թէպէտեւ, թէպէտ եւ, եմք արդէն ըսի, Մենք։ Ածու, Փոքր։ Ածու կը նշանակէ պարտէզին այդ անկիւնը, ուր լոլիկները կը ցանէք, ատիկա կ'ըլլայ ածու։ Ուր որ վարուկները կը ցանուի, ատիկա կ'ըլլայ ածու։ Այդ պզտիկ հողամասը, պզտիկ, պարտէզի մէջ ընդարձակ տեղ մը չէ, որ կը ցանուի այդ տեղը, ածու։ Չեմ գիտեր ֆրանսերէնը։ Potager։ Փոքր։ Թէպէտ եւ եմք ածու փոքր, թէեւ մեր պարտէզը, մեր պարտէզն ալ չէ, այնտեղ ուր որ ցանուած ենք, պզտիկ է, պզտլիկ է։ Ինչի՞ մասին է խօսքը։ Հայութեան, հայ ժողովուրդի, մենք փոքր ժողովուրդ ենք, թէեւ մենք փոքր ենք։ Ո՞վ է ըսողը։ Թիվով։ Մովսէս Խորենացի։ Թէեւ մենք պզտլիկ ժողովուրդ ենք։ Բաղդատած յոյներուն։ Հիմակուընէ ի վեր, հիմակուընէ, Ասորեստանէն, այն ատենէն արդէն աս գաղափարը կայ, որ մենք պզտլիկ ժողովուրդ ենք, բայց մեծ ենք։ Միշտ կայ աս գաղափարը։ Չկայ ասկէ փախուստ։ Իւրաքանչիւր ծառ ի պտղոյ իւրմէ։ Քիչ առաջ իւր բառը հանդիպեցանք։ Արտաշէս Սաթենիկին տարաւ ի բանակն իւր, իր բանակը։ Իւրաքանչիւր ծառ ի պտղոյ իւրմէ ճանաչի։ Ճանաչի կը նշանակէ ճանչցուի։ Կը ճանչցուի։ Ամէն մէկ ծառ իր պտուղ կը ճանչցուի իր պտուղէն։ Պտուղը տեսնես, ծառը կը ճանչնաս։ Ասիկա պատկեր է։ Ծնողք կը տես, աղջիկ առ։ Մայրը։ Մայրը։ Պտուղը ծառին տակ կ'իյնայ, ծառին թաղին ծայրը չիյնար։ Պտուղը ծառին մօտ կ'իյնայ, ծառէն հեռու չիյնար։ Աս խօսքերը ծառ եւ պտուղ, նայեցէք որքան կայ։ Աս պատկերը գտայ, որ շատ սիրուն գտայ։ Համեմատաբար նոր արուեստագիտուհի մըն է, կին մըն է, չեմ գիտեր։ Արփի Գրիգորեան։ Կրնայ ըլլալ։ Բայց գտայ, որ շատ ասպէս սիրուն եւ քիչ մըն ալ բան կայ։ Այո, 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 բրաւօ, Սերժ։ Շրջանակաձեւ է, երեքը շրջանակ մը կազմած են, ամբողջութիւն մը կազմած են, ասպէս կորիզ մը կազմած են, nucleus մը, հա, եւ համերաշխութիւն մը կայ պատկերի մէջ, որ կ'երթայ մինչեւ դասական Մատոննայի պատկերները, ու Մատոննան միշտ ծռած է ասպէս, եւ պզտիկը գրկած է, եւ եթէ նայիք, խոշոր շրջանակ մը կազմէ, միշտ։ Անոնցմէ ներշնչուած է։ Բայց հոս պզտիկն ալ Յիսուսի պէս բան մըն է, դէմքը շիտակ։ Հայր եւ մայրը ծռած են պզտիկին վրայ, բայց պզտիկը շիտակ կը նայի կոր։ Բան կայ, խորհուրդ կայ, չէ՞, մէջը։ Աղուոր պատկեր մըն է։ Եւ հայկականութիւն կայ աչքերու մէջ, մանաւանդ։ Գոյները, տարազին գոյները։ Այո, նոյնիսկ մոտիվը։ Կորիզը ընտանիքն է։ Բայց աս կինը Սեւադա Գրիգորեան։ Սեւադա Գրիգորեան։ Գործը կը կոչուի «Ծաղկած ծիրանենին»։ Կեաց անսասան, կեաց յաւէտ։ Կեացը գիտէք։ Կեցիր։ Կեցուր, քիչ առաջուան կենալն է։ Ապրեցուր, ողջ պահէ, ոտքի պահէ։ Բայց ասիկա Տիրուկը նշմարեց արդէն, երգ մըն է։ Ով մեծ ասկաչ, բրաւօ, Սեւա։ Ով մեծ ասկանչ դու լեզու։ Մեսրոպ Մաշտոց։ Դաշնաւորեց Կոմիտաս վարդապետ, երգը Կոմիտասէն է։ Խօսքը Ներսէս Մեզպուրեան, մոռցուած անուն մըն է։ Խմբավարը երգչախումբին Յարութիւն Թոփիկեան, որ շատ նշանաւոր խմբավար մը եղած է։ Պոլիս։ Այո, կարծեմ Պոլիս մէջ, Հայաստան։ Բայց Պոլիս ծնած է։ Աս արձանագրութիւնը Հայաստանէն է։ Ինծի քիչ մը հաճելի թուեցաւ, որ զինուորական բան մը կայ։ Բանին կը նմանի։ Թափը, տեմպոն զինուորական է, քայլերգի պէս բան մըն է։ Սկիզբ Արեւելաւ զէյթունցիներուն մելոդիուն մօտ է։ Արեւելաւ զէյթունցիներուն, սկիզբը, սկիզբը։ Ճիշդ է։ Իմ մայրենի քաղցր լեզու, կեաց անսասան, կեաց անհեթեթ։ Յաղագս Շահան Շահնուրի։ Հիմա յայտնի է, որ քանի որ Շահան Շահնուր ըսուեցաւ, ասիկա չի կրնար շատ հին բան մը ըլլալ, չէ՞։ Աւելի համեմատաբար նոր բան մը պէտք է ըլլայ։ 18։ Յաղագս Շահան Շահնուրի։ Ի՞նչ է աս յաղագս, դագաղի պէս բան մը։ Այ հա։ Վերնագիրն է Շահան Շահնուրի նուիրուած լայնածաւալ, շատ լուրջ եւ իմաստուն ուսումնասիրութեան մը։ Հեղինակը Գրիգոր Շահինեան։ Յաղագս, ի՞նչ ըսել է յաղագս, բայց։ Յաղագս վասն։ Վասն, իրեն համար յաղագս։ Վասն։ Եռահատոր հրատարակութիւն մըն է ասիկա, որուն վերջինը Շահան Շահնուրի նուիրուած շատ լուրջ իր ուսումնասիրութիւնն է, գիրքը կրնաք Երեւանէն գնել։ Ես չունիմ աս գիրքը եւ կ'ուզեմ գնել։ Երեւան։ Երեւան։ Աս բառին արմատը ի՞նչ է։ Յաղագսին։ Լաւ, անցում եմ։ Դա դժուար է։ Յաղագ։ Մէկը Մալխասեան նայի, կը գտնէ։ Յաղագ։ Չունինք Մալխասեանը, եկեք բացմիս։ Մինչեւ որ նայի, մենք անցնենք յաջորդին։ Հայ Սմաւուրք։ Ոչ Հայ Սմաւուրք։ Որովհետեւ Հայ Սմաւուրք որ կ'ըսեն, բան չես հասկնար։ Բայց Հայ Սմաւուրք կ'ըսեն, կը հասկնաս։ Հայ սմ, աւուրք բառերէն կու գայ։ Հիմա աւուրքը յոգնակի է անշուշտ, գ-ն հանէ, կը մնայ աւուր։ Աւուր։ Աւուրը, բրաւօ, օր։ Օր է։ Ուրեմն աւուրք օրեր։ Հայսմ աւուրք այսօրերը։ Հայսմ աւուրք այսօրերը։ Հայսմ աւուրքը գիրք մըն է, սուրբերու կեանքը կը նկարագրէ, պատմութիւններ կու տայ իրենց կեանքէն, աղօթքներ կան, որ պէտք է կարդայ։ Ժամանակին հաւատք կար, որ պէտք է նստիս եւ ամէն օր, մայրս կ'ընէր, Նարեկ կը կարդար ամէն օր։ Ամէն օր չպառկած գլուխ մը պէտք է կարդար։ Մարդիկ կային, այդ հաւատք ունէին, որ պէտք է նստին եւ կարդան Սուրբ Գիրքը, կամ Սուրբ Գիրքէն, կամ ինչ էր միւսը, Կիպրիանոս։ Անպայման։ Հայսմաւուրքը գիրք մըն է սուրբերու կեանքէն, աղօթքներ, սուրբ գիրեր, շարականներ, ամէն տեսակ գրութիւններ, կրօնական, եկեղեցական, գրքի մէջ։ Եւ ատոր վերնագիրը այս օրերը, այսինքն այս օրերը, որ մենք կ'ապրինք, աս է եղածը։ Այս բառը Խորհուրդ մեծ եւ սքանչելի մէջ ալ կայ։ Խորհուրդ մեծ եւ սքանչելի, որ Հայսմաւուրք յայտնեցաւ։ Ահաւասիկ։ Հիմա աս պատկերը իմ տունէս է։ Ասկէ մօտ 20-25 տարի առաջ, երբ որ eBay-ի վրայ բան էի, աշխոյժ ներկայութիւն էի, օր մը տեսայ, որ մէկը հայերէն Հայսմաւուրքի գիրք մը էջ առ էջ կը ծախէր։ Էջ առ էջ։ Եւ մարդը շատ մաքուր դանակով կտրած է, աստեղ կը տեսնէք, որ կտրուած է դանակով։ Վարը պատռուած է։ Վարը ջուր կ'երեւի։ Բայց եզերքը վերէն վար մաքուր է։ Եւ մեղրամոմով բան ըրած էր, պատած էր։ Ոչ, ամերիկացի մարդ մը, որ նաեւ վաւերագրութեան, վաւերականութեան վկայագիր մը առած էր Նիու Եորքի Էջմիածնական թեմի առաջնորդարանէն, որ այո, ասիկա 1500-ական թուականներէն մնացած գրքի մը էջն է։ Եւ էջ առ էջ կը ծախէր որ։ 120 այն ատեն։ Բայց գնեցի։ Եւ ըսեմ, որ ետեւն ալ կայ ասոր։ Ես ապակիի մէջ դրած եմ, որպէսզի երկու կողմը տեսնուի։ Ասիկա Սուրբ Սիմէոնի կեանքն է, ատոր համար խոշոր սեմը կայ հոն։ Սուրբ Սիմէոնի կեանքը, բայց ինծի համար հետաքրքրական այն էր, որ էջին կէսը վերէն վար կեանքն է, միւս կողմը պարապ է, լման չէ գրուած եւ սիւնի մը վրայ, պատուանդանի մը վրայ բանը կայ, կիսանդրին կայ բանին, սուրբին։ Ասա ծերուկն է, որ Յիսուսին, Սուրբ Սիմոնը։ Իր կեանքն է, բայց չեմ կրցած կարդալ։ Սիմոնի կեանքը չեմ գիտեր։ Բայց գեղեցիկ էր եւ ուզեցի ունենալ։ Ատկան։ Եւ ծախեց, մէկ առ մէկ ատ էջերը ծախեց։ Յայսմաւուրք մը կայ Մատենադարանը, նաեւ անոնք, որոնք Իտալիա գացին վերջերս, կրնան կարծեմ ըսել, որ Մխիթարեաններն ալ ունին, կարծեմ։ Անոնք ինչ չունին որ։ Ինչ, ճիշդ անանկ ես ըսել։ Որ ոչ լուիցէ ունկամբ, լուիցէ թիկամբ։ Ոչ։ Լուիցէն ի՞նչ է, լուալու հետ կապ չունի։ Լսելու։ Լուիցէ։ Ով որ չի լսեր ունկով լսելով, կը լսէ թիկամբ։ Ի՞նչ է ասիկա։ Այո։ Ծեծով կը հասկնաս։ Այո, այո, զեղով որ ով որ խօսք չի հասկնար, կռնակի երկու հատ հասցուր, կը հասկնայ։ Հիմա փորձեցէք ատիկա։ Տէր Թոթիկի դպրոցը, որ ոչ լուիցէ։ Հիմա լուիցէն ուրիշ տեղ լսած էք կամ տեսած էք, որ լու ինչ ենք իր օրինակ ընկերուհի, որ լուիցէն ականջի հետ կապ ունի։ Չէ, չէ։ Ականջալուր։ Ինչ է։ Ականջալուր կը նշանակէ ականջ լսող, լսող ականջը, ականջալուր եղանք։ Այո, լսեցին։ Լուն ատ է, լսելն է։ Թիկունքն ալ կռնակն է անշուշտ։ Արեւմտահայերը թիկունքը շատ չեն գործածեր, արեւելահայերը կը գործածեն։ Մեր գրական լեզուի մէջ է, բայց երգերու մէջ կայ, բայց Հայաստան շատ կայ։ Հայաստան, բայց կռնակի մէջ կ'ըսեն։ Այո։ Այո։ Որ չեմ հասկնար։ Մէջքը ուրիշ է։ Ինչեր կ'ըսեն, ինչեր։ Ուրախ լեր Սուրբ Եկեղեցի։ Աս ալ ծանօթ է, ամենայն։ Ուրախ լեր Սուրբ Եկեղեցի։ Ասի ամուսնութեան ժամանակ կ'երգեն ասա։ Բրավո, պսակի ժամանակ։ Ամուսնութեան պսակ, պսակ։ Փառը։ Վստահ եմ։ Լեր կը նշանակէ, Մարալ։ Ըլլալ, եղիր։ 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 Սուրբ Եկեղեցի։ Եղիր, լեր, ուրախ լեր, Սուրբ Եկեղեցի։ Եւ անշուշտ եկեղեցին պէտք է ուրախանայ, ինչո՞ւ։ Որտեղ զոյգ մը կազմուի կոր։ Բայց ուրիշ տեղ, ուրիշ պատարագի մէջ ուրիշ տեղ ալ կ'երգեն Այո, ուրախ լեր։ Այո, բայց ուրախ լերը ամենէն գեղեցիկ երաժշտութիւններէն մէկն ունի։ Այո, շատ։ Չէ՞, ուրախ լեր Սուրբ Եկեղեցի։ Եւ Աստուած կ'երգի։ Աստուած միասին պահեցէք։ Ինչո՞ւ գլուխնուն թագ կայ։ Նարօտ։ Նարօտը, պսակ է։ Թագ է իրականութիւնը։ Թագաւոր թագուհին է։ Թագաւոր թագուհին են այդ օրուան։ Նարօտը կը դնեն հիմա, կայ կարմիր չուան մը կը կապեն, մեր եկեղեցին բան մը կը դնէ։ Շղթայի պէս բան մը։ Շղթայի պէս բան մըն է, շղթայ մըն է։ Գրիգոր Լուսաւորիչը թել մը կը կապեն։ Հայաստան թագ կը դնեն, աս հայ պատկերը Հայաստանի։ Աւելի է թագ։ Այո։ Եւ երգ մը կայ, կարծեմ շարականներէն մէկը թագաւորին կ'ակնարկէ։ Թագ Պարզանաց։ Թագ Պարզանեաց, Արշակունեաց։ Շատ հետաքրքրական է, որ հարսանիքին կամ արարողութեան փեսան եւ հարսը պատմութեան կ'երթան Արշակունիներու թագաւորին հետ, անտեղէն կու գան։ Շատ հետաքրքրական է, ինչպէս իրար կը կապեն։ Ուրախ լեր Սուրբ Եկեղեցի։ Այո։ Ի բաց մերժէ։ Այո։ Մատանիի մը վրայ գրուած է եւ կ'ըսէ. «Սէրն կատարեալ», որ կը նշանակէ կատարեալ սէրը, ի բաց մերժէ, դէպի դուրս, դէպի բացերը կը նետէ, Ետ կու գայ։ Երկիւղն, զերկիւղն։ Անգլերէն կ'ըսեն, անգլերէն perfect love casts out fear։ Հա, ճիշդ աս է։ Կատարեալ սէրը վախ չի ճանչնար։ Ճիշդ է։ Չընդունիր։ Եւ ինչո՞ւ աս մատանիին վրայ է։ Մեծարենցի մատանի։ Ոչ։ Մեծարենցին հետ կապ։ Մեծարենցի մայրը, Միսաք Մեծարենցի մայրը տղուն նուիրած է աս մատանին, որուն վրայ գրուած է ասիկա։ Մատանին կը գտնուի Երեւան, Մեր թանգարանը։ Չարենցի թանգարանի մէջ։ Չարենցի չէ, Չարենցի անուան թանգարանի։ Ուրեմն։ Վկայ սուտ, մենք հիմա գրաբարի մէջ միշտ գոյականը առաջ է, ածականը յետոյ է։ Վկայ սուտ։ ما بيجمع، خلاص. Հակառակը մենք կ'ըսենք հիմա, սուտ վկան։ Դա ինչու՞ Վկայ սուտ, առանց պատժի, Այսօրվա դասը բարդ է ինձ համար։ Ոչ լիցի։ Պատժի։ Առանց պատժի չի մնար։ Սուտ վկայութիւն տուողը առանց պատիժի Չմնար։ չի մնար։ Վկայ սուտ, առանց պատժի ոչ լիցի, եւ որ մեղք դնէ տարապարտուց, եւ որ մեղք կը դնէ ուրիշներուն, ոչ ապրեսցի։ Սուտ վկայութիւնը։ Ղուկա Աւետարանի չի մնար։ Սուրբ Գիրքի Առակներէն, թիւ 19:5։ Պատիժը։ Ուրեմն, հիմա Իբնէ, իբր։ դուք պիտի աշխատիք։ Դրած եմ 12 ի նախադրութեամբ խօսքեր, խօսոյթներ, ըսելաձեւեր։ Ի բնէ, ի բարձունս, ի դէպ, ի զուր, ասոնք ամէնը կը գործածենք։ Ի ծնէ, ի հեճուկս, ի տաճարիդ, ի մօտոյ, ի սկզբանէ, ի ծովուն, ի կենդանութեան եւ ի մխիթարութեան։ Դուք պիտի գտնէք ին ինչ կը նշանակէ ամէն մէկուն մէջ, որտեղ տարբեր իմաստներ են։ Այսինքն, ոչ թէ 12 տարբեր իմաստ է։ Մէկ, երկու, երեք, չորս, հինգ տարբեր իմաստ կայ, կամ վեց տարբեր իմաստ կայ։ Մէկ գիրը, ասիկա հրաշքի պէս բան մըն է, մէկ գիրը ինչպէս կրնայ տարբեր իմաստներ հագուիլ, տարբեր իմաստներ ունենալ։ Ուրեմն պիտի գտնենք ամէն մէկը ինչ կը նշանակէ։ Ի ծնէ։ Օրինակ, ի ծնէ։ Ի ծնէ, ծնած պահէն։ Ի բնէ, բնականօրէն։ Ի ծնէ, բնական։ Ի ծնէ ինչ է։ Բնականօրէն։ Բնականօրէն չէ։ Բնութենէն։ Ինչ կրենք, բնութենէն։ Երեւոյթ, հոս երեւոյթ իմաստ ունի։ Բնականէն ճիշդ չէ։ Բնականէն չըլլար, որ բնականը, չէ, բնականը ածական է, չես կրնար բացառականի վերածել։ Պէտք է որ բնութիւն ըլլայ, որպէս բնութենէն։ Բնութենէն։ Բնութենէն թէ բնոյթէն։ Բնութենէն։ Նոյնն է բնոյթէն կամ բնութենէն։ Բնութենէն ասա։ Որ, ով որ էով կը վերջանայ, ինչ որ էով կը վերջանայ, բացառական։ Ի բարձունս։ Ադի չեմ գիտեր։ Բարձուններէն։ Բարձունքիս վրայ։ Դէպի, դէպի Փառք ի բարձունս։ Դէպի։ Բարձրունք։ Դէպի։ Դէպի բարձունք։ Ա, բարձունս արդէն մէջ։ Այսօր տեսաք։ Ի բարձունս երկու։ Արտաշէսը իր զաւակին ըսաւ. Ին ազատն Մասիս, դէպի վեր, դէպի Մասիս։ Ի Հայաստան։ Է, բայց ին դէպին է, բարձրունս, բարձրունքն է։ Բարձունքները։ Ի դէմ։ Միջայլոց։ Իրաւ որ, իրաւ Դէպքէն որ սկսեալ կու գայ։ Ի դէմ։ Ի դէմ։ Իրաւ Ժամանակին կապուած է, ի դէմ։ Շատ կը գործածենք ասոր անգլերէնը։ By the way, բայց Միջայլոց։ Հարմար ըլլալով, այսինքն, ասանկ հարմարեցաւ, օրինակ, ի դէմ։ Ասանկ հարմարեցաւ։ Okay։ Ո՞րն է այդ ըսածներէս։ Ըսիր մէկ հատ, երկրորդը։ Միջայլոցը։ Ի դէմ։ Համար։ Համար, այո։ Էս է նախադասութեան։ By the way, ի՞նչ կայ վրայ։ Ի դէպ, ըսեմ որ կողմնակի համար, կողմնակի, որպէս տեղեկութիւն։ Ի դէպ։ Ի դէպ։ Շատ կը գործածեմ ես։ Ես ալ գործածեմ, բայց Համարը չհասկցայ, ինչպէս կապ ունի հետը։ Եւ միշտ, միշտ, միշտ կարեւոր է ասիկա պատմութեան մէջ, ին առանձին կը մնայ։ Միշտ, այո, չէք կրնար Ես միացնել։ Միջայլոց գրած եմ, ոչ սա։ By the way, այո, ճիշդ է, միջայլոց։ Իզուր։ Պարապ տեղ։ Okay, ո՞ր խումբն է ասիկա։ Տեղ։ Տեղ։ Համար։ Համար։ Նպատակ։ Հա։ Զուր, պարապ։ Իզուր, պարապ տեղը։ Ինանիր ալ ըսեն։ Պարապ տեղը, պարապ նպատակով։ Ի ծնէ։ Ծնած պահէն։ Ետ գացինք Ծնունդէն։ բացառական հոլովին, որ է ծնունդէն։ Ի ծնէ փայլուն աչքեր ունէր։ Ծնունդէն։ Առաջին օրէն։ Նոր ստեղծուած բառերէն մէկը հայերէնի մէջ որ չկար, ջինը, որ մտաւ հետզհետէ գիտական աշխարհի մէջ, genes, genetic։ Հայերէն եղաւ ծին։ Ծին է հայերէնը, ջինին հայերէնը ծին է։ Օ, ալօ բառ։ Ծին։ Ծնունդ եւ այլն։ Ծին, ծին։ Թէ հնչեղութիւնը լաւ է, թէ նմանութիւնը, թէ կարճութիւնը, ամէն ինչով յաջող։ Գեցնայինք։ Ի հեճուկս։ Հակառակ։ Հակառակ անոր։ Նորէն կու գայ Տեղի։ Չէ։ Բարակ, այո։ Հակառակութեան համար, համարի համար է, ի հեճուկս։ Հակառակ պարագային այսինքն։ Հակառակ պարագային չէ։ No, no։ Ի հեճուկս հակառակ ատոր։ Հակառակ անոր։ Ի հեճուկս։ Ուրեմն ի ի՞նչ է Ինչ Հակառակ։ Հեճուկ։ Բայց, Հա, համար, համար։ Համար։ Ինչ բառ է հեճուկ։ Հակառակին պէս բան մըն է։ Ինչի՞։ Հակառակս։ Հակառակս։ Հեճուկ։ Չի գայ համար։ Վստահ չեմ։ Արմատը ի՞նչ է։ Արմատ What do you say? Ի հեճուկս առաւելաբար գրական լեզուի մէջ է։ Անպայման։ Ա, չենք գործածում։ Շատ քիչ կը գործածուի։ Ի տաճարիդ։ Քոնն է, քո տաճարդ։ Ին հոս ի՞նչ է։ Մէջ։ Մէջ։ Տաճարիդ մէջ։ Հա, տաճարիդ մէջ։ Փոխուեցաւ։ Չէ, մէջ է։ Ի տաճարիդ։ Տաճարիդ մէջ։ Վրայ չէ։ Տանեմք ի տաճարիդ։ Բերեմք ի տաճարիդ։ Բերենք քու տաճարիդ մէջ։ Ի մօտոյ։ Ի մօտոյ։ Շատ պարզ է, չէ՞։ Ի մօտոյ շատ կայ։ Ես ա կարծեմ քոզո մօտոյ։ Ի մօտոյ, մօտ, շուտ, ժամանակ։ Մօտ ատենին։ Մօտ ատենին։ Լսուի ասիկա, գործածի։ Շատ։ Մանաւանդ թերթերու մէջ։ Ի մօտոյ լոյս կը տեսնէ Համազգայինի տպարանէն։ Ուրեմն Հա, երկու ը։ Չէ, ատեն չէ, բացառական հոլով է։ Բացառական է։ Ասի ջենետիկն է, genes, genes, J, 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 N։ Ի սկզբանէ։ Սկիզբէն։ Ծնէին պէս է, Սկիզբէն։ սկիզբէն, բացառական հոլով է, բնէին պէս է, ծնէին պէս է, սկիզբէն է։ Երեքն ալ նոյն գաղափարը ունի, սկիզբի կէտէն։ Սկզբանէ։ Ի ծովուն։ Ծովու մէջ է։ Ծովու մէջ։ Մէջ։ Ի ծովուն վազեր խարտեաշ պատանեկիկ։ Դէպի ծով։ Դէպի ծով։ Ի ծովուն։ Ծովուն մէջ։ Ծովուն մէջ։ Նա ինչ գրեր եմ։ Մէջ։ Նայ, նայ։ Եւ ինչ է։ Հա, Վահագնի ծնունդը։ Չէ, ատի գրած էի։ Ես ալ մէջ գրեր եմ։ Բայց վստահ չէի։ Ի կենդանութեան։ Հա, ասի Կեանքիս ընթացքին։ Ժամանակ։ Չըսեր կեանքիս ընթացքին։ Նույնն է, Անշուշտ։ ժամանակ։ Okay։ Թագաւորութեան ժամանակ։ Ի մխիթարութիւն։ Որպէս։ Որպէս մխիթարութիւն։ Որպէս։ Այո։ Թէեւ երբեմն դժուար պիտի ըլլայ որպէսզի եւ համարը իրարմէ զանազանել։ Շատ մօտ է իրար։ Նույնն է գրեթէ։ Ես Աս պարագային։ Հիմա կ'ուզեմ, որ յաջորդ քանի մը վայրկեանը դնէք, դուք գտնէք իով ուրիշ խօսքեր, որոնք տարածուած են եւ կը գործածենք մինչեւ այսօր, նոյնիսկ աւելի քան ասոնք։ Բառը, ի սրտէ։ Ես մէկ հատ գիտեմ։ Ի միջի այլոց։ Ես ըրա։ Ի՞նչ։ Ի միջի այլոց։ Ի միջի այլոց։ Մէկ վայրկեան, կարգով երթանք։ Ի միջի այլոց։ Մէջ, այլոց, ուրիշ, ուրիշ բաներու միջեւ։ Միջեւ, ասիկա կ'ըսենք։ Among other things, I wanna say ի միջի այլոց։ Տիրուկ։ Ի սրտէ։ Ի սրտէ։ Սիրտէ բխած։ Սրտէն կու գայ։ Ի սրտէ կը շնորհաւորենք։ Ի սէր Աստուծոյ։ Ի սէր Աստուծոյ։ Ի սէր Աստուծոյ։ For God's sake։ Ի սէր։ Ի յիշատակ։ Ի յիշատակ։ Համար, յիշատակի համար, ի յիշատակ։ Ի խնդիր։ Ի խնդիր։ Այո։ Որպէսզի։ Այո, ատ ալ ի մտի ունենալ։ Ի վերին։ Այո։ Ի մտի ունենալ։ Շատ աղուոր։ Ի սպառ։ Ի սպառ։ Ի սպառ։ Մէկ բառ է, մինչեւ ծայր, չէ, մէկ բառ չէ։ Չէ, մինչեւ ի սպառ, մինչեւ ծայրը, սպառ։ Մինչեւ վերջանայ։ Մինչեւ սպառիլը։ Չեմ ըսել։ Մինչեւ սպառիլը։ Սպառ։ Ի վերին։ Ի վերին։ Ի վերին Երուսաղէմ։ Շատ աղուոր։ Ի վերին։ Օ, այդ բառը շատ կ'օգտագործեմ։ Ի վերին։ Ի վերին Երուսաղէմ։ Չէ, կ'օգտագործեմ։ Ամենը մեր գործածածներն են ասում։ Facebook-ի վրա Հայաստանի զոմբիները։ Մեր գործածները։ Ի ցերեկ եւ ի գիշերի։ Ինչպէս։ Ցերեկ։ Ի տան, ի տաճարուած։ Ժամանակ։ Ի ցերեկ եւ ի գիշերի։ Մէկ հատ մը կայ, շատ կը գործածուի եւ չէք ըսեր որ։ Ի ցոյց մարդկանց։ Ի ցոյց մարդկանց։ Ատիկա չէ, բայց շատ տարածուած է։ Ի ցոյց մարդկանց։ For show։ Show-ի համար։ Ի վերջոյ։ Աւելի ակա մէկ հատ մը կայ տակաւին։ Ի մասնաւորի։ Ի մասնաւորի, մասնաւորաբար, մասնաւորի համար։ Ի մաս։ Եթէ ես ձեզի բան մը ըսեմ, որ չէիք գիտեր, ձեզի յայտնեմ, առ ի տեղեկութիւն, առ ի գիտութիւն։ Է, չըսիր դիմացը առ կայ։ Առ պարտաւորութիւն, առ ի գիտութիւն, ներողութիւն։ Տէր Հայր եկեղեցին կ'ըսէ, ի գիտութիւն մեր հաւատացեալ ժողովուրդին, առը չըսեր։ Ուրիշ, իով ուրիշ, քանի հատ գտանք։ Նոր։ Շողերը կը հաշուէք որ։ Եկէք 12 ունենք գոնէ։ Քանի՞ եղաւ, մէկ։ 14 հատ կայ, ուրեմն 15 պէտք է անենք։ Իհարկէ, Իհարկէ, oh my God։ Իհարկէ։ Հայաստան չէ, եղաւ 15-ը։ No, եղաւ 14։ Ես մէկ հատ Արեւելահայերէն շատ զօր, իհարկէ։ Բայց կը տեսնէք, որ որքան ին մեր լեզուի մէջ է։ Եղեր։ Կա անգլերէնի մէջ ասանկ մէկ գիր, որ ասչափ ճկուն է, ճկուն է աս ին։ Անգլերէնի մէջ մէկ գիրով, no, մէկ գիրով չկայ, մէկ գիրով բառ չկայ։ Կարելի արաբերէն կայ, ճկուն, արաբերէն ա։ Արաբերէն չեմ կրնար պնդել, բայց հայերէնը Ի գիտութիւն կայ։ Է, հիմա չեմ գիտեր ինչու գրաբարի մէջ ասկան տարածուած է։ Նոյն բանը ունի։ Արդեօք խնայողութիւն է, որովհետեւ Ի տեղեկութիւն։ մագաղաթները որ կը գրէին վրան շատ սուղ էր։ Եւ որովհետեւ այնքան սուղ էր, կետադրութիւն չէին ուներ, միջոց չկար, պարբերութիւն չկար, մէկ կտոր կը գրէին, մէկ կտոր, որովհետեւ սուղ էր եւ տեղ պիտի խնայէին։ Եւ նաեւ ատ է պատճառը, որ Յիսուս Քրիստոսը կ'ըլլայ Յիսէ, վրան երկար գիծ։ Ի միտի ունենալ։ Առաջին տառը, վերջին տառը, մէջտեղի տառերը երկար գիծով։ Քեսէ Քրիստոս, վրան երկար գիծ մը։ Խնայողութիւն է։ Հիմա ին չեմ գիտեր եթէ ատոր հետ կապ ունի, բայց գեղեցիկ է, որ այդպէս է։ Եւ ինծի համար բառերը շատ հետաքրքրական են իրենց իմաստներով։ Մէկ տառը ինչպէս կրնայ ասքան իմաստ ունենալ։ Ասիկա լաւ, հասանք մեր դասի վերջաւորութեան։